Teos. Hi, good afternoon. Welcome ulit kami tatay. Okay. Kami. Painitan. I love you. I love you Teos. Mwah. Sidekick ka lang. So, dami lang ito. Hi everyone! Good. Ayan na, palis ng train. Ayan na ang train, ayan na. Jug, jug. Ayan na ang train na na. Ayan na, palis ng train.